Czego boicie się przed kaszubskim dyktandem? Stresu. No, trudnych wyrazów, trudnego tekstu. A czego się spodziewacie? Trudnych słów. Może innych wyrazów, co nie pisaliśmy jeszcze. Brałaś udział w poprzednim dyktancie? Nie, pierwsze dyktando moje. A kto was zachęcił? Nasza nauczycielka Z jakiej szkoły? podstawowej, pozdrowie. Jakie emocje przed kaszubskim dyktanda? Czy są bojíte? Pewna. Konkurencji. A tak to nie jest źle. My jesteśmy przygotowani. Bardzo dobrze. Pierwszy rys na kaszubskim dyktandzie? Tak, pierwszy raz. Nauczycielka kaszubskiego. Chłop středního rostu, dost přese, velek na nogi i łesy na głowie. Ju jem guciów mack z perdegunów. Ju jem guciów mack z perdegunów. Chłop středního rostu. Welek na nogi, dost přese i łesy na głowie. Chłop středního rostu, dost přese, welek na nogi i łesy na głowie.